Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, hanorin ema aprende hadomi malu, perdua no hakuak funu maluk sira. Igreja ne'e iha krús leten Na'i Jesus Kristu rasik, nia hanorin ita atu aprende ita-nia funu baluk sira. Agora, ita-nia rai mós, loos duni, ita hotu hatene katak ita-nia rai, ita la'o tuir mós ita-nia istória, ne'ebé durante tinan naruk ne'e, ita hotu koko, ita hotu haree oinsá, i depois mak mai to'o ita-nia ukun rasik an. I agora, depois de ukun rasik an, ita tinan 24 ona, ita ukun rasik an ona, i ita dehan katak buat hirak ne'ebé seidauk kanek hirak ne'e, ita husik nafatin de'it ida, iha dalan mós ba ita, nu'udar sarani, vizita Amu Papa ninian ne'e, konvite ida mós mai ita, haree buat mós ho matan sarani nian. Nu'udar ema loos ne'e ita lori kanek buat barak. Maibé buat hirak ne'e hotu, hanoin, ita mós tenke hanoin ona katak buat hotu, hanoin, ita tenke haree ba oin.